Hi, welcome to this video. In this video, I'm gonna start a new chapter called Factorization. Before starting the chapter, I will also discuss with you the concept of factors and some of the common mistakes or errors that we usually tend to do while doing some mathematical calculations. So let's get started. First of all, let us revise the concept of factor. Definition of factor is factors are numbers that can exactly divide. Point to be noted. Okay, याद गरा exactly divide गर्नु पर्यो. Okay, to a given number or term. Say for example, we are given a number 12. Okay, 12 हामीलाई दिएको छ अनि 12 लाई कुन कुन नम्बरले exactly divide गर्न सक्छ? Those numbers are 1, 2, 3, 4, 5, 6 and 12. हैन एक्ज्याक्टली डिवाइड गर्न सक्छ यो नम्बरले 1 12 जा 12 2 6 जा 12 3 4 जा 12 4 3 जा 12 6 2 जा 12 12 1 जा 12 फर दैट 1 2 3 4 6 12 लाई चाहिँ 12 को या 12 को फ्याक्टर्स भन्न मिल्छ ओके सो दैट्स द कन्सेप्ट अफ फ्याक्टर एक्ज्याक्टली यो नम्बरले एक्ज्याक्टली त्यो नम्बरलाई डिवाइड भयो भने यो नम्बर चाहिँ त्यसको के हो फ्याक्टर्स अब फ्याक्टराइजेसन भनेको चाहिँ के हो भन्दाखेरि फ्याक्टराइजेसन मीन्स we express a given number okay or a given algebraic expression as the product of factors okay त्यो नम्बर को फ्याक्टर्स को गुना okay product means गुना को रूपमा हामीले if we can express this number then we say that we have factorized 12 okay so when we factorize 12 we can write it as 12 into 1 किनभने 12 र 1 12 को फ्याक्टर्स हो 6 र 2 पनि फ्याक्टर्स हो सो 6 2 जा 12 ओके इन्टु भनेपछि प्रोडक्ट भयो 12 can be written as 4 into 3 12 can be written as 2 into 2 into 3 okay these are all factors of 12 okay and if we express the factors as product okay factors like say if we multiply them to get that particular number then this term is what is called factorization of this term okay यस्तोलाई भन्छ फ्याक्टराइजेसन गरी इन्टु मा आउँछ आन्सर फ्याक्टर्स को मल्टिप्लिकेसन मा आन्सर इफ वी क्यान गेट दैट इज व्हाट इज कॉल्ड फ्याक्टराइजेसन ओके अनि एल्जेब्रिक एक्सप्रेसन भन्छ यस्तो खालके जहाँनिर एक्स वाइ इन्भल्भ हुन्छ दैट काइन्ड अफ एक्सप्रेसन्स आर कॉल्ड एल्जेब्रिक एक्सप्रेसन सिमिलरली यहाँ जसो गर्यो यहाँ पनि त्यसरी नै मल्टिप्लिकेसन फर्ममा इफ यू क्यान एक्सप्रेस देन दैट इज कॉल्ड फ्याक्टराइजेसन अफ एल्जेब्रिक एक्सप्रेसन ओके से फर एक्जाम्पल 6xy लाई 6 into x into y 6 को factors 2 into 3 x को factor x से भयो y को factor y ने भयो like that okay so these expressions we are going to deal in plenty in the coming examples okay so सबभन्दा पहिला हामी कमन भनेको के हो okay कमन भनेको कुनै दुईटा नम्बरबाट या कुनै एल्जेब्रिक एक्सप्रेसनबाट कमन कसरी तान्छ हाउ डु वी टेक कमन okay that is what we are going to revise now okay एकदमै सजिलो प्रकारले म तिमीहरुलाई यो बुझाउँछु यो एकदम मजाले बुझ्नु एकदमै जरुरी छ राइट दुईटा कुरा याद गर्नु कमन वी टेक इन टु थिंग्स ओके दुईटा जग्गामा हामी कमन लिन्छ one is in number okay यस्तो इन्टिजर्स छ अरे यस्तोमा कसरी कमन लिनु रिमेम्बर दिस okay highest dividing number or highest dividing factor highest factor याद गर्नु highest dividing number or highest factor याद गर्नु say for example 6 and 12 can be divided by 1 also okay 1 ले पनि 6 र 12 लाई डिवाइड हुन्छ 1 is a factor of 6 and 12 2 is also a factor of 6 and 12 okay 2 3 जा 6 2 6 जा 12 हुन्छ 3 is also a factor of 6 and 12 3 2 जा 6 3 4 जा 12 हुन्छ 6 is also a factor of 6 and 12 6 1 जा 6 6 2 जा 12 now out of them which one is common and which one is the highest okay 6 is common यो दुईटाकै कमन हो 6 ले 6 लाई डिवाइड गर्न सक्छ 6 ले 12 लाई पनि डिवाइड गर्न सक्छ सो 6 चाहिँ कमन भयो 6 को पनि 12 को पनि अनि हाईएस्ट पनि भयो फर दैट we take 6 as common between 6 and 12 okay 1
लिनु हुँदैन कमन 2 we can take but we will not take 3 also common छ हामी 3 पनि लिँदैन तर हाईएस्ट डिवाइडिङ कुन चाहिँ छ 6 छ नि that is what we are going to take common ओके साधारण प्रकारले यसरी हामीले बुझ्नु पर्छ सो कुनै पनि दुईटा नम्बरमा तीनटा नम्बरमा कमन if you want to take then what you have to see is you choose one number यस्तो खालको एउटा नम्बर खोज जुन चाहिँ नम्बरले चाहिँ यो दुईटा नम्बरलाई भाग पनि जान्छ अनि त्यो नम्बर चाहिँ सबसे के होस् हाईएस्ट सो हाईएस्ट डिवाइडिङ नम्बरलाई चाहिँ हामी के लिन्छ फ्याक्टर लिन्छ कमन फ्याक्टर लिन्छ ओके दिस इज भेरी इम्पोर्टेन्ट यो इन इच एन्ड एभ्री प्रब्लम वी हेभ टु डु दिस ओके अनि पावर्समा हो भने अलवेज रिमेम्बर लोवेस्ट पावर से फर इक्जाम्पल x स्क्वायर र x टु द पावर 4 छ अरे अनि इफ यु वान्ट टु टेक कमन ओके x स्क्वायर र x टु द पावर 4 मा कमन तान्नु या कमन निकाल्नु मन पर्यो भने which one has the lowest power x स्क्वायर किनभने x स्क्वायर यहाँ पनि छ त्यहाँ पनि छ नि त अनि हाईएस्ट x स्क्वायर भयो कमन चाहिँ हैन x टु द पावर 4 इज द हाईएस्ट यसको लागि चाहिँ तर यहाँनिर x टु द पावर x पनि छ x टु द पावर 2 पनि छ यहाँ x पनि छ x टु द पावर 2 पनि छ x टु द पावर 3 पनि छ x टु द पावर 4 पनि छ तर यो दुईटामा सबसे हाईएस्ट अनि कमन चाहिँ कुन चाहिँ पर्छ x टु द पावर 2 अनि त्यो कसरी हामी जान्दछ भन्दाखेरि यो दुईटामा जुन चाहिँ को लोवेस्ट पावर हुन्छ सानो पावर जुन चाहिँ हुन्छ त्यसलाई नै हामी we take common okay so x square and x to the power 4 छ भने we take x to the power 2 as common because that is the highest common factor यहाँ पनि छ x to the power 2 यहाँ पनि छ x to the power 2 त्यही हो हाईएस्ट डिवाइडिङ नम्बर त्यसले गर्दा हामी यो लोवेस्ट पावरलाई के गर्छ कमन निकाल्छ okay so for example we have one term here 6x square plus 12x to the power 4 if we have then what we do 6 and 12 number हो okay 6 and 12 are numbers अनि नम्बर को कमन हुन्छ हाईएस्ट डिवाइडिङ नम्बर सो 6 लाई पनि 12 लाई पनि डिवाइड गर्ने हाईएस्ट नम्बर कुन चाहिँ हो 6 हो दैट वी टेक कमन अनि x स्क्वायर x टु द पावर 4 लाई वी टेक इट एज पावर अनि पावरमा हामी लोवेस्ट पावरलाई कमन तान्छ राइट सो x टु द पावर 2 र x टु द पावर 4 मा लोवेस्ट हो x टु द पावर 2 सो दैट वी टेक कमन सो 6x स्क्वायर कमन आयो सो दिस 6x स्क्वायर एभ्रिथिङ इज आउट ओके सबै बाहिर निक्ल्यो भने भित्र बस्छ 1 बिकज कमन when we take common no then we are dividing okay यसलाई भाग गरेको सो 6x स्क्वायर ले 6x स्क्वायर लाई भाग गर्दा 1 टाइम जान्छ प्लस 12 इज डिवाइडेड बाइ 6 2 टाइम्स अनि x टु द पावर 4 लाई x टु द पावर 2 ले x टु द पावर 2 टाइम्स डिवाइड हुन्छ ओके कमन तान्नु भनेको चाहिँ भाग गर्नु भनेको रिमेम्बर दैट ओके बिकज वी नो द लज अफ इन्डिसेस x टु द पावर 4 डिवाइडेड बाइ x टु द पावर 2 गिव्स अस x टु द पावर 2 बिकज द पावर्स आर सबट्र्याक्टेड okay so this will be a factorization of this term okay like common निकालेर factorize गरेको भन्छ say for example we have another expression okay यो छ अरे हामीसँग 4xy र 8x square x plus y छ अरे and if we want to take common if we want to factorize this term then what will be the factors 4 and 8 numbers we see that first okay number को common के हुन्छ highest dividing number अनि 4 र 8 लाई डिवाइड गर्ने हाईएस्ट नम्बर व्हाट इज दैट 4 अनि यहाँनिर x छ यहाँ x स्क्वायर छ सो व्हिच इज द लोएस्ट पावर x टु द पावर 1 पावरमा लोएस्ट पावर यु रिमेम्बर दैट सो x बाहिर आउँछ अनि y यहाँ छ त्यहाँ छैन y ओके सिंगल टर्म y छैन अनि x प्लस y यहाँ छ यहाँ छैन सो दे आर नट कमन छैन भने त यु क्यानट टेक कमन सो व्हाट इज लेफ्ट इनसाइड 4 इज आउट x इज आउट y इज लेफ्ट प्लस 8 इज आउट नो आउट अफ 8 4 इज आउट सो डिवाइड 4 2 जा 8 okay common meaning भाग गर्नु so x square मा x out so x is left and x plus y is left so this will be the factorization of this term okay now see there are many different methods of factorization okay factorization को problem solve गर्ने हामीसँग थुप्रै methods छ जस्तै by taking common or by regrouping by using identities by breaking the middle term okay or by division so there are many different methods which we will deal one by one in the next video okay for now let us see some common mistakes or errors okay children usually do while factorizing or doing mathematics okay हिसाब गर्दाखेरि कतिवटा जग्गामा common mistakes हरु हुन्छ हामीसँग that we will see okay because we cannot afford to commit such
common mistakes. Okay, so say for example 2a whole square छ भने कतिजनाले के गर्छ 2 लाई स्क्वायर गर्छ 2 स्क्वायर इज 4 अनि a लाई चाहिँ गर्दैन. That will be wrong. 2 को स्क्वायर छ 2 लाई स्क्वायर गर्दैन a लाई स्क्वायर गर्छ. Okay, 2a square त्यो पनि wrong. Okay, why? Because we have already learned in the previous video that if there is into, then powers will be distributed. Na दुईटाले नै पावर पाउँछ बाड्नु पर्छ पावर. So 2 को स्क्वायर हुन्छ 4 अनि a को स्क्वायर हुन्छ a square. Okay, so this is correct. Don't forget, you cannot do this, you cannot do that, you have to do this. Okay, अनि multiplication गर्दाखेरि sometimes what do you do? 3 into x, 3x plus 5 मात्रै लेख्छ. You don't multiply this 5 with 3. Okay, 3 ले x लाई गुना गर्छ 5 लाई गर्दैन. We are wrong. Okay, so if you want to not commit such mistake, then what you have to do is, if there is something inside the bracket, no, if there are 2 terms or 3 terms, then you have to multiply all the terms with this. Okay, so भित्र सबैलाई नै multiply गर्नुपर्छ. 3 into x through x plus plus plus. Okay, you have to multiply sign first, that you don't forget. 3 into 5 15 हुन्छ. Okay, similarly दुईटा ब्राकेटलाई मल्टिप्लाई गर्दाखेरि हामीले के गर्नुपर्छ? What you do is, what children do usually is, if first टर्मलाई मल्टिप्लाई गर्छ 2 into x to x अनि सेकेन्ड टर्मले सेकेन्ड टर्मलाई मल्टिप्लाई गर्छ x square into 5 5x square and then you just leave it. That is wrong. Okay, why? Because सबभन्दा पहिला हामीले 2 ले both टर्म्सलाई मल्टिप्लाई गर्नुपर्छ. That we must not forget. 2 into x 2x. Okay, plus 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 2 into 5 10. Then with this you have to multiply both the terms. दुईटालाई गुणा गर्नुपर्छ, remember that. Plus and sign पहिला गुणा गर्नुपर्छ, don't forget that also. Okay, here I am not using minus sign, but there may be minus sign also. Plus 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 हुन्छ x square into x, x cube हुन्छ हैन, power add हुन्छ. Plus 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 x square into 5 5x हुन्छ. And then we can, you know, manipulate it, अलिकति मिलाएर राख्न सक्छ. x cube लाई अगाडि 2x plus 5x 7x we can write and plus 10. So this is factorized. Okay, many यसको factorization यो हुन्छ. But then if you want to open this up, then you have to do it this way. Okay, similarly if you have this term, then what children usually do? x square plus 2 को square 4 यसरी लेख्छ कजनाले हैन, किनभने यस्तै सम्झिन्छ नि त, यस्तै सम्झिन्छ नि त. 2 को स्क्वायर 4 a को स्क्वायर a स्क्वायर मल्टिप्लिकेसनमा पावर बाँडेको जस्तै सम्झिन्छ यहाँ पनि हैन. x को स्क्वायर 2 को स्क्वायर 4. That will be wrong. Okay, why? Because this is an identity. यो a plus b whole square को फर्मुला हो. Okay, so यहाँ त फर्मुला चलाउनु पर्छ. a plus b whole square को फर्मुला. This is a, this is b. So a square plus twice ab plus b square को फर्मुला चलाउँदा आन्सर यति आउँछ. Okay, so कसरी यो फर्मुला चलाउँछ, how not to commit mistake, that we will do in the next video. Okay, अहिलेको लागि यो there are 6 or 7 important identities or formula that you have to copy and remember by heart. Okay, a plus b whole square is equal to a square plus twice ab plus b square, a minus b whole square is equal to a square minus twice ab plus b square, so and on and so forth. Okay, so this much for here. We will meet in the next video.